Mac Arthur, karibu kuri Arakaza Sport. Yego nanje ndabashimiye ku butumire bwanyu. Mac Arthur ninde nk'umuntu yavukiye hehe akurira hehe? Murakoze cyane. Arakaza Mac Arthur ni umugabo w'umurundi yavukiye mu ntara ya Makamba, akaba ari umukinyi w'umupira w'amaguru, yabigize umwuga niko nuvuga mu camake. Waciye mu migwi ingahe gushika uyu munsi? Nibazo ko ari imigwi myinshi. Natanguriye mu mugwi wa Aigle Noir w'imakamba, mvuye muri Aigle Noir ndaza muri Vitaro. Mvuye muri Vitaro sinahatevye namaze umwaka umwe ndagira passage muri Afrique y'Epfo muri Academy y'abagardien Cape Town. Mvuye ndagaruka mu Burundi mu 2012 nshikira mu mugwi wa Yaridike. Mvuye mu mugwi wa Yaridike ngena mu mugwi wa Flambeau d'Orest. Mvuye muri Flambeau d'Orest kandi ngaruka muri Vitaro. Mvuye muri Vitaro candagenda mu mugwi wa Villa Sport Club w'Ikampala mu Buganda. Ariho natanguriye carrière yanje professionnel hanze y'Uburundi. Mvuye mu Buganda ndagenda gukina muri Kakamega Homeboys yo muri Kenya. Mvuye muri Kenya ndagenda gukina muri Lusaka Dynamos yo muri Zambie. Mvuye muri Lusaka Dynamos yo muri Zambie ndagenda muri Police Nationale yo muri Djibouti. Mvuye muri Djibouti ndagira passage muri Turquie. Mvuye muri Turquie niho rero nagaruka mu mwaka uhera nari na Geita Gold yo muri Tanzania. Watanguye ryari gukina mu mugwi serukiragihugu? Nibuka match ya mbere yanje ya equipe nationale yari Sekafa twakinye n'igihugu ca Tanzania twayikinira mu Buganda. Umutozo wa mbere yantumye ko yari yitwa Rotfi w'umunya Egypte. Nayitanguye nkiri muto cyane, nibuka ari abagardien bakuze bari imbere yanje mugabo arampa icizere. Yari mu 2013 ishuri mu mpera zizana 2014. Ni muri 2014 naba nihenze Uburundi bwabasigiye bwo gukina CHAN. Mwotubwira urugendo rwa CHAN aho gwatanguriye no kugira ngo mugende gukina phase finale ya CHAN? Urugendo rwa CHAN ntabwo rwari goroshe kubera yari ryo rya mbere Uburundi bwoba buronse amahirwe yo kwikarifya mu nkino mpuzamakungu za CAF. Twara urukino rwa mbere twarukinya na Kenya hano. Ndibuka ni na Jenali no mwigori mu Kenya turanganya turabatsinda kimwe ku busa hano. Tugiye iwabo urukino rurangira ari ubusa ku bundi. Twe turabandanya duhura na Sudani hano turanganya kimwe ku kindi. Tugiye iwabo turanganya kandi kimwe ku kindi tuza muri za penalty. Imana irangirira ubuntu ndafata penalty zibiri. Ariho rero Uburundi bwaciye buronka qualification yo gukina ijya mbere CHAN mu mateka y'Uburundi. Kijya gihe Mac Arthur yarazi nk'umusamyi umunyegori asama ama penalty. Mutubwira gatoya ibanga mwakoresha kugira ngo musama ama penalty? Sikijya gihe gusa n'ubu je ndabikunda gushika n'ubu ndacafata ama penalty. Kandi ni ibintu gusa nkunda kubera ndabigira pratique sana. Kandi ndakunda challenge nkuko wabonye ariko ndabigira na Omar. Nanje biramfasha kunyubaka bikangira undi muntu. Urugendo rw'Uburundi muri CHAN 2014 rwagenze gute? Urugendo rw'Uburundi muri CHAN muri 2014 ntabwo rwari goroshe kubera twari tugiye mu rundi rwego rwa competition kandi ntivyari vyoroshe kubera hari imigwi ikomeye mugabo twaragerageje aho dushobora kubera twari no muri groupe itoroshe. Twari kumwe nibagena na Congo DRC na Mauritanie na twebwe hamwe na Gabon. Mugabo ntitwaronse amahirwe yo kuja muri tour ikurikira twasezerewe mu tour ya mbere. Kuri Congo mwarakuyeyo penalty nubwo match yaheze dutsinda 2-1. Mwebwe nka Mac Arthur mwakuye ikihe cigwa muri CHAN? Icambere kwanza icigwa cambere naronse nuko mu buzima atakidashoboka. Iyo wiyemeye ugakora ntakidashoboka kubera twese ntitwari twibaze ko twari gushika kuri rujya rwego kubera ari imigwi nka Kenya na Sudani yari imbere yacu mugabo turashira ubumwe hamwe gukora cyane kubaha abakoca na discipline turashika. Ikigwa kindi nakuye nuko atari CHAN gusa n'ibindi biruta hajya umuntu ashobora kuhashika. Muri CHAN hari ico yoba yarakongereje nk'umukinyi? Haro visibility yaguhaye uragenda mu yandi ma club kubera CV ukina CHAN? Gose sina CHAN gusa iyo umukinyi uri muri equipe nationale kandi uri kuravyifatamo neza ufise uzi n'icyo uri kurarondera bitegeza kugufasha kubera
kuri CV birakonta kandi ama equipe hambaye yo kwisi araba CV na experience na equipe nationale cyane cyane. Uvuye muri shane waciye uronka uyihe mugwi? Mvuye muri shane ndibuka nashikiye muri Vitaro ico gihe ari komeye yari igomba gutwara ibikombe, hama mvuye muri Vitaro kubera nari amaze kugira visibility muri Afrika candagenda muri Uganda ariyo ntango yo kugenda gukina hanze guhera muri kijya gihe hari mu 2017 gushika no musi sindasubira gukina kandi mu Burundi. Uri mu bakinyi banditse amateka yo gukina CAN ya 2019. Mwotubwira urugendo rwa CAN 2019? Je novuga yuko imatch ya mbere kwanza twakinye na Sudani tugatsinda ibitsindo vyinshi, vyarabonetse yuko twari dufise ico turiko turarondera, ni navyo biduha icizere. Tugiye muri Mali tukagira egalisation muri Mali, vyarongereje cyane icizere kubera Mali yari mu gukomeye ufise abakinyi bakomeye. Sa turavuga yuko solidarité yacu ishobora kudushikana ku kindi kintu gikomeye. Turagenda muri Gabon turaronka kandi egalisation. Urumva rero vyatwereka yuko ari kintu kubera ukwituma abakinyi bariko baragira na ukabona yuko babishiramo no kugomba cyane, byarabanuka yuko bari bafite objectif y'ikintu bagomba gushika ko abarundi batarigire baronka. Turagira inguvu, Imana iranadufasha nayo turikarifia muri CAN 2019. Unurihe rukino rwatanze ikizi cyo kuja muri CAN? Urukino rwa Mali twanganirije hariya i Bamako kubera rwa rukino rugoye cyane, Mali yaradusatiriye bikomeye, mugabe Imana iradufasha duheza urukino tunganye. Tugende kuri preparation y'urukino rwa Gabon. Muba mwaruteguye gute nk'abakinyi? Kwanza ijya mbere twari dufite groupe yacu ya WhatsApp, twaravugana kubera twari dufite objectif yo kwandikisha amateka tugomba gushira muri Coupe d'Afrique. Hama twaraguma tuvugana umwe wese yari mu gihugu ariyo yuko dutegerezwa gushira hamwe kandi umwe wese akabitegura hariho hose ari kugira dushikane kuri objectif kubera ntivyoroshe n'ibihugu byinshi biba bigomba qualification. Ubumwe bwacu no guhanurana no gushiramo intege nyinshi na twoshimira na federation n'igihugu barabishizemo inguvu, turaronka amahigwe turikarifi. Hasigaye nk'isaha imwe ngo rukino rutangure, pression ya match yari imeze gute muri vestiaire? Pression ya Mali pression igoye nyene guhanduringa kubera rujya rukino buzi ko abantu miliyoni 10 barindiriye muhira. Mwaje nibaza yuko kubera twabishize imbere y'Imana kandi twaranasenga cyane tukabishira imbere y'Imana, twari tumaze urabona iyo usenze Imana, Imana iravuga ati uzogira icizere nanje nzokwishura. Twari twabishize imbere y'Imana cyane tuvuga ati reka natwe rero tuje gusozera ivyo Imana yatwandikiye. Muri CAN urugendo ntirwari rumeze neza, habuze iki nikihe cigwa mwakuye muri CAN? General nibaza yuko muri CAN kwanza ari experience ya Coupe d'Afrique ariyo yoba yabaye nke, mugabo twaragerageje uko dushobora kugira tugerageze gushikana igihugu cacu kure hashoboka naho tutagize amahigwe yo guhashika. Ubunamba mu rugamba uyu munsi muri situation mwabayemo mwebwe, situation yo kuvuga yuko bastegerezwa kunganya na Cameroon canke bagatsinda Cameroon kugira ngo baje muri CAN. Uravye urugendo rw'intamba mu rugamba baherutse gutsinda na Namibia, hari icizere uha intamba mu rugamba zo kurengana? Icizere kirahari kubera abakinyi barahari barabishoboye, abatoza barabishoboye, n'igihugu kirashiramo intege nyinshi. Je novuga gusa ni kusabira abakinyi bahamagawe kugira nabo Imana ibafashe kubera ico bariko barondera barakizi. Ubunye twararonse deja qualification, turafise experience ya CAN, urumva sa no kubasabira ku Mana. Je nibaze ko atakidashoboka babishizemo ingufu hariya muri Cameroon turashobora kuronka egalisation, why not ntidutsinze. Mac Arthur araheje amasezerano muri Geita Gold muri Tanzania. Uyu munsi Mac Arthur arigenga, arafise imigwi iramurondera canke ariko arasezera? Oya ni haragira asezera kubera je ndacari muto kandi ndacari umugavye ahubwo ukukura niho utera ugira experience yo gukina. So harabaye ikibazo c'amasezerano na je na Geita Gold kubera ndibaza atakubesha ikibazo c'uburyo. So bariko barabikora mu avoka wanje n'umwaje wanje, nibaze yuko Imana ibishatse soon biheze muzobona undi mugwi nshasha ngoma ko ayo imigwi irimira barondera n'umunsi kabisa. Atarakabanga mu yitubwira mu Burundi kwanza yari iriho, mugabo si vyiza kubivuga. Nabonye ntitwumvikanye ku kibazo c'uburyo, nje ndibaza kubera murambabarira twebwe twaramaze kubigira akazi kandi natwe turafite imiryango, turaba ku neza yacu n'ineza y'imiryango yacu. No hanze iriho, mugabo ndabasabe sindayivuge kubera si vyiza, kubera agence ya indonderero umugwi si vyiza ko ntangaza umugwi ngiyemwo batarumvikana amasezerano
nivyo babisa neza. Murakoze cyane gose. Murakoze namwe, Imana ibahezagiye.